Lucía, la semana pasada, creo que el día jueves muy temprano, en la mañana, íbamos en mi auto con E, camino hacia la Alameda, y en una conversación me hizo recordar una historia de mi trabajo en la policía que está relacionada con este libro. En una oportunidad, cuando era perito grafoscópico en el laboratorio de criminalística, me tocó periciar un cuaderno de una madre suicida. Un cuaderno de 100 hojas universitario, escrito casi en su totalidad a su hijo. Mientras lo leía, pensé que era un bebé. Sin embargo, con su hijo estaban separados desde hace años y el amor de ella hacia él no lo podían causar de otra manera que una dolorosa escritura que volcó durante muchos años en cartas y cartas. Mientras lo leía, me di cuenta de que el ritmo me era conocido. Algo había en ese tono mántrico que me conmovió. Me di cuenta de que se parecía mucho a los decibeles de la ciudad de Lucía. Era un día de octubre en la tarde y estaba en mi trabajo. Toda esa semana junto a Nicolás y Mario, los integrantes de la banda, de la que hablo contigo, Her Own and Private Soundtrack, habíamos estado trabajando en el disco que llevaba la primera edición de este libro. Era el mes de octubre, llamé a Héctor Hernández. Él había estado dedicado a los últimos detalles de la impresión, pues se lanzaba el libro esa misma semana. Héctor, le dije, estoy leyendo un cuaderno de una mujer que se suicidó con un arma de fuego y muy parecido a la ciudad de Lucía. Recuerdo que lloraba. Héctor me habló largo rato y finalmente concluyó con una frase muy sencilla, pero que en el momento él explicó con lujo de detalles. La poesía tiene caminos y formas muy misteriosas. Me calmó. Sin embargo, aún tengo presente la forma de esa letra, los dibujos de su caligrafía tiritona a ratos, corazones dibujados al medio de las páginas, el ruido de un ángel que era su niño que extrañaba sin consuelo, su niño que era un ángel, mi niño el ángel marrón, dos casualidades unidas por la palabra. Este libro está dedicado a mi madre. Son todas las preguntas e historias que nunca me atreví a decirle en la época de mi adolescencia tardía. Son confusiones y lamentos, voces tremendas y pequeñas que se envuelven en un único barro y una única luz. Pienso mucho también en M, el niño ángel terrible que me abrumó de ecos, de opacidades y luminiscencias en ese año 2000. Este libro fue escrito hace 11 años. El tiempo pasa irremediablemente. Quisiera agradecer a mi querida editora Jocelyn Pantoja y su equipo por la dicha que me produce tener este libro publicado en México, donde tengo tantos amigos e historias, donde las bullas lo suman a uno en un sitio enigmático y hermoso. A Rodrigo Gómez, gran amigo de años, de quien soy su profunda admiradora y desertora al mismo tiempo, que tuvo la gracia de escribir este texto para mí. A Diamela Artí, que generosamente escribió un prólogo precioso para este libro. Nunca fui una Diamelita, pero sí, ella es uno de mis grandiosos referentes de la literatura de mujeres de Latinoamérica. Siempre digo que este libro es un milagro, pues así lo sentí el día que lo tuve en mis manos y lo leí completo desde el metro Escuela Militar hasta Moneda. Seguramente porque sobreviví a la violencia de esos años. Seguramente porque lo escribí en el paradero que quedaba frente a la antigua llama de la libertad. Seguramente porque amaba y amo cada una de las palabras que tanto corregí durante 5 años hasta terminar de dejarlo como está ahora. No. Algunos textos quedaron fuera y agregué esta edición mexicana. La literatura me ha dado la vida, la literatura mantiene en suspenso mi respiración, mi amada juventud, la belleza de los seres que me rodean. La posibilidad de ser ciudad, ella dijo, mi único deseo es ser ciudad, es que se me corra, es que me corra la leche por las calles, por estas construcciones. Lucía dice, amor, amor, hay unas bullas cuando pegas amor, hay unas figuras de carey que se demacran y gritan que me tome mi leche. Ser ciudad, sí, ser ciudad. Lucía se estira y dice, ser ciudad para que se la corran estos cimientos, sí. Ser ciudad para que impacte, para que llene de leche y el cemento se chupe solo. Y mi cemento se haga barro y me escupa, sí mi amor, sí mi niña, sí mi pedacito carmesí. Mamá, tengo la cabeza llena de bullas y la garganta, mamá. Me parece que no he sabido comprender. Las bullas no me dejan ni escribir, mamá. Como cuando la boca repleta de leche no me deja hablar. Sí mamá, lo mismo de esas veces de beber. Traspaso las maneras del dolor, Lucía dice, las traspaso como si yo fuera, como si yo lo quisiera. Hay noches en las que no puedo ni respirar, mamá.
Anoches en las que su cuerpo se pega al mío, no hay cómo poder encontrarlo. Mamá, si hay olor, ¿cómo puede ser que él no esté, que se haya ido y tarde en querer volver? Son las bullas, mamá, yo lo sé, son las bullas. Yo podría haber tenido ese oro, mamá, esa luz o esa negación. Yo podría haber entrado en su llanto para poder permanecer, Lucía dijo, pero el ángel se puso tosco y no hubo manera, mamá, no hubo. El ángel ocultó el oro en su respiración, el ángel cambió los tonos para amarme, cambió las formas de entender. Mamá, dime, yo entiendo, si hay tantas bullas, yo entiendo. La multiplicidad de su espacio, ella dice la multiplicidad, sucede con las cosas, ella dice las cosas que no puedo soportar. Cada mujer que espía llorando, ella dijo, cada mujer de rodillas en el barro, cada mujer que patee será una ciudad. Él di, ella dijo, no, cállate, yo hablo, yo digo, no. Son todas las maneras, ella dijo, alas, no. Son todas las maneras, ella dijo, ángel marrón, no. Son todas las maneras de acabar diciendo son todas las maneras. Santiago, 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 hay maneras de patear a una ciudad. Cada mujer que dejes llorando será una ciudad. Cada mujer que dejes llorando será una ciudad. Cada mujer, cemento y leche, cada mujer llorando, cada mujer que dejes llorando ahogada en el barro. Cada mujer, Lucía, ahogada en el barro, Lucía, di, cada mujer que dejes llorando cemento y leche, Lucía dice, parto corriendo y vuelvo porque ha, parto corriendo y vuelvo porque ha, shhh. No llores ni duermas, ángel marrón ni barro, adhiera tus alas formas, figuras te caré y no llores, ni duermas cuando hablo. Él dice, ella dice, cuando hablo, mientras duerme la ciudad. Al mismo tiempo en el que creía que todo podía cambiar, al mismo tiempo en que se me acababa la respiración, como cuando intuía golpes o veces hechas cruces, o los caninos ladrando en el barro en la oscuridad, Lucía dice, tengo ganas, mamá, tengo ganas. Al mismo tiempo en que creían que así era el amor, al mismo tiempo en que joder, mamá, era tan hermoso, o como cuando su pesadez hinchaba mi corazón, o como cuando su leche no me dejaba hablar, mamá, o los golpes, la cornisa, el ojo del que yo hablaba, la luz, el oro, el eco, su transpiración, la forma de joderme despacio, su tranquilidad. Lucía dice, mamá, mamá, tengo ganas, tengo tantas ganas, como cuando se me hincha todo lo que toca. Lucía di, cuando se me hincha, cuando tengo un nudo y lo quiero botar, mamá, ella me da ganas, él me da ganas, tengo tanto miedo, mamá, tengo tantas ganas de joder con él, Lucía dice, pero el ángel se pone brusco cuando me escucha, pero el ángel dice, córrete sola en tu ciudad y mánchala, pero el ángel me escucha y ronca en demonios, mamá, pero el ángel, pero el ángel, pero el ángel. Pero el ángel logra entender, el ángel dice, córrete luego amor y moja, acaba luego y moja mi corazón, el ángel dice, apúrate vamos, acaba mi corazón. Él me usó, mamá, él me usó, Lucía dice, yo no supe dejarlo, él me usó. El ángel me usó, mamá, cuando me hinchaba y la noche se ponía tosca, mamá, en sus manos, en sus alas, en el café de sus. El ángel mascaba y decía, córrete luego, amor, y moja. El ángel decía, quiero que me mojes el corazón. Pero el ángel, mamá, no entendía. El ángel me usaba y luego se iba en ronquidos. Lucía dice, me usaba y se iba, mamá, se iba. Tengo tantas ganas, mamá, tantas ganas de joder con él, de hinchar su carnesí que lata fuerte y duro. Pero el ángel se coloca brusco, pero el ángel la ha dado con llorar. Pero el ángel ha dicho, acaba mi corazón y moja. Yo se lo acabé, mamá, yo lo dejé. Pero el ángel, pero el ángel, pero el ángel. Lucía dice, él me usa, mamá, él me usa, como las veces del padecer, como si yo lo quisiera cuando tiene pena o ganas de estar aquí.
cuando se le arranca de estar dentro un chorro de leche y no sabe qué hacer, mamá, hacia dónde arrojar, cuando tiene ganas, por ejemplo, Lucía Di, cuando tiene ganas, él me dice, hay otras más hermosas que tú, mamá, él me dice, pero tú estás limpia, Lucía, estás limpia, entonces ya no me queda nada más, mamá. Cuando me pregunta y el barro se me chupa, cuando me pregunta y las avenidas se retuercen en mi corazón, cuando pregunta y luego me usa, mamá, cuando tienes ganas y comienza a jadear, Lucía di, mamá, soy hermosa, mamá, estoy limpia, la ciudad se coloca tensa y chorrea mis calles, Lucía di, amor, amor, dame esos golpes, si me usas, sí, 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 si me usas, Lucía dice, no me importa nada, mamá, no me importa joder ni correrme en ese barro, mamá. Todos creen que lo quiero para acostarme con él, para nada más. Mamá, soy hermosa. Lucía di, mamá, mamá, si hay otra, soy yo hermosa. Si el ángel me mancha, estoy limpia. Si el ángel me jode, yo amo el barro, mamá. Gracias.